alaikum wa rahmatullah. Toi añára óilde Rule Model M17 or. Añára uggwá aijja Rule Model loiyóre gan dibálla sair. Añára kemon na ki loiyóre haz gorí, yíanolla loiyóre gan dibálla sair. Haz gorí onora añára Rohingyattú bála lage buli hoilé, añárar channel or nam óilde Rohingya Song 1444 channel. Toi añárar channel ore onora muúntu egilai zaiba buli acá borosa loiyóre onorar samne añára uggwá Rule Model or gan loiyóre házir ói. Bála lagile onora añárar gan ore like, share goriban, faille comment goriban, bála lagile. Toi añár hotá óilde eddúr, onorar uore acá. Añárar Rule Model GB loi gorí komor haz.